u-A athi ku-B, masambe siyodla ekhaya namhlanje. Athi mina aniphathanga sikhafuthini, athi no-B nami andisiphethanga. Athi-ke u-A masigoduke siyodlela i-lunch ekhaya. Athi u-A esitsho ku-B phofu A, athi yena u-B hayi kulungile Jomama masahambe. Uthi umakhulunyane abantwana bagoduke kuyiwe kulo A bayodla i-lunch kulo A. So mabefika kulo A bafika umama ka-A eko ebalindele. Athi umama ka-A, bendazile mntanami uba niyawufika namhlanje ngoba bendingakufakelanga okuya ethunjini. Athi umntanake nyani mama silambile, hayi umama atshone khona esibizeni ayenzela abantwana ukudla, yayiqonda abenzela ukudla u-A, yaqonda u-A ukhawuleza adle kodwa u-B akadli fast, akakhawulezisi meyidlavuna, neqonda. So ke ngoku umama ka-A athi ku-B no-A, A khumbulani u-A ngumntana kalo mama, u-B sisihlobo sika-A, yeke. Athi umama ka-A, A wena yiba uba yindlela ubuyele esikolweni, u-B uzokusala emva wawuqaba ukutya, ayiqonda. Atsho njalo umama ka-A esitsho kwabantwana. Athi u-B hayi A bendicela undilinde senzawugqiba. Hayi umama ka-A wabe inyanzele uba u-A makahambe aye esikolweni, u-B uzamsala emva. Yani ke u-A abe yindlela, yani u-A abe yindlela bantazi, u-B asale kulo A esahlafuna ukudla ndini. Hayi isikolo singene siqhubeke, u-B akakafiki esikolweni, u-A uyaqhubeka umhlobo wakhe ngekho. Kube ootitshala babuze uba uphi u-B, bebuza u-A. U-A athi yena hayi ndimgqibele ekhaya, besihambile sayodla i-lunch ekhaya. Thula mntanam, thula ndikubambe kancinci, yeke. Ya atsho njalo u-A athi mna ndimgqibele apho, andikamboni oko ndimlindile uba abuye ekhaya. Hayi ke utitshala afowunele umama ka-B emazisa uba hayibo umntana nangu okuye elantshini akakabuyi, ingabe ukhona apha endlini. Athi umama ka-B soze kaloku umntana angabikho esikolweni ngoba akekho nalapha kwam. Thatha ibhegi umama ka-B aqonde khona esikolweni. Kuthiwa ke ninani umama ka-B afike esikolweni seku-after school, sesigqibile isikolo, sesiphumile. Abuze u-A uba yeyi kuphi kokwenu. Hawu A athi hayi masihambe mama ndizawusoze ndikubonise. Hayi bagoduke baye kulo A ke. Umama u-A uhamba nomama ka-B ke ngoku. Kuthiwa mabefika
seyisiza namapolisa ke ngoku. Umama kaB seyisiza namapolisa. Kuthiwa umama kaA ayikuphi nyani uba yazi mfazi sekuleyiti, noba umntana ndingamkhupha ayisengumntana lo, sesimgqibile. Mapolisa nomama kaB abamva kakuhle, bathi sisuthi kwenze njani iphinda. Aphinda umama kaA athi yena umntana bamgqibile ayisengumntana, sekuleyiti ngoku, umntana ayisengumntana. Yeni nani uthi umakhulu le ndaba ibheke ekoti, uthi umakhulu le ndaba ibheke ekoti, kuyiwe ekoti. Makufikwa ekoti kumane kuziwa ilanga namalanga, ndithi kumane kubizwa njengoba ikoti yenzeka nanini yayaza, ndithi bazawubuza bona baphinde yayiqonda, bahlehlise babuyise, bahle njalo njalo. Bathi uthi umakhulu wanshushu le inyani iphume. Umama kaA basekoti athi ndihleli ndinje, andindedwanga kule nto esiyenze umntwana. Ntombazana ndini, ndithetha uba umama kaA athi bakho apha phakathi kwethu ebendisebenzisana nabo, intenayo bahleli kodwa asoze bazikhuphe. Mna into endawuyenza ndiyawucula ingoma eyawutsho ibakhuphe. Athi yena into azawuyenza le moto ayithi idlule, nkosi yam. Atsho umama kaA athi yena uyawucula le ngoma, le ngoma yiyo ezawubakhupha. Tsho athi le ngoma yiyo ezawubakhupha. Uba ngobani apha ebebesenze esi sigameko naye. Inani kuthiwa le ntombazana mama kaA phofu, kuthiwa ijaji ithi cula mfazi sukumamele, ithi ijaji cula mfazi sukumamele. Kuthiwa ayicule le ngoma lo mama, soze ndiyiphinde ke mna ngoba ndisayazi lo ngoma. Kuthiwa ayicule le ngoma, uthi umakhulu bonke abantu, well not bonke but majority yabantu bebehleli kuloo koti kwakungabesuthu, amaXhosa, amaZulu, amaVenda, amaNigeria, wena ntlanga kwakuhlelwe apho, kwakuziintlanga apho behleli. Kuthiwa baqale bakhulule bacule le ngoma nabo. Kuthiwa baqala bakhulula bakhupha iimpahla phantsi. Heyi, kumangelwe kodwa uba kwenzeka ntoni. Heyi, bakhulule iimpahla, bacule le ngoma, bacule le ngoma. Kubhaqwe njalo ke uba basebenzisana bonke. Ke ngoku ke masibuyele nendabeni yomntana. Umntana bamphendule into engathi lisele, balinde ebusuku bababonisa umntana uyinto ehlala phezu kwemizi, ihamba ixhuma okwesele phezu kwemizi. Umntana olisele, into efana nesele ke phofu, uhamba exhuma phezu kwemizi.